Selamat berjumpa Bapak yang hadir pada malam hari ini. Sebelum kami melakukan sebuah kata-kata, kami terlebih dahulu, kami minta maaf beribu maaf hadirin sekalian. Selamat Tuan, selamat datang. Haraplah dan tiban, terima dengan kasihan. Grup kami ini ingin coba merasakan sebuah satu cerita pada malam ini yang bernama cerita Margasi hadirin. Tetapi begitu pula ibu bapak yang hadir pada malam hari ini, di antara saya berdiri di hadapan ibu bapak, bukan kami menunjuk soman kami atau kan bukan. Kami sebagai ayam kami untuk main bersatu-bersatu. Sekian dan selamat menyaksikan. Itu sudah terbatas, sudah datang kemari, datang kemari. Minta dibaca, minta dibalas. Pusing kurus, pusing kurus, tapi, tapi aku dek, tidak berjalan. Medan kurus menahan hati, medan kurus menahan hati. Hati bertangan tidak kuasa. Biar banyak, biar banyak bendera Cina. Bendera Cina hanyalah satu bendera Bali. Biar banyak tempat ku cinta, biar banyak tempat ku cinta. Hanya kamu ku bela mati. Kata di mana pada malam hari ini bersama Gegar Bayang selalu hadir di hadapan Anda sekalian dan moga-mogi dengan kehadiran daripada rekan-rekan kami khususnya dari duo Gegar Bayang akan membawa kebahagiaan Anda semua. Dan kali ini yang akan mulai kelihatan yang sudah bersiap di mana di belakang layar. Awal, coba awal sama dulu, sama. Kamu marah lidok lagi sama awal. Kali sekali awal. Tempatnya ide doang. Jari tanduk. Daun romot dikacak jari tanduk. Timaq tilu dikacak kance mawar. Tiwang tebet dikacak siku tanduk. Terima kasih. Pina. Angkuru. Teruskan, Dinda. Anu sugul nyawa. Pinaq tali, pinaq tali, nurut ring kote. Kamu tidak usah nangis, sayang. Karena aku diberi kebahagiaan dan diberi karunia Allah Subhanahu wa Ta'ala, anakku. Akan tetapi sekarang ini aku sangat senang sekali dan bahagia sekali karena sudah lama. Bagaimana, Bibi? Iya. Karena aku bersyukur, Bi. Aku asuh kamu dari kecil sebelum aku punya anak. Maka dari itu, dan sekarang ini aku tidak memanggil anakku lagi. Aku sudah ada putriku. Aku tidak tahu ke mana aku harus mencari putriku. Iya. Putriku sudah hilang sekarang. Aku tidak tahu harus mencarinya. Aku juga tidak tahu. Bantulah aku dalam hal ini. Anakku. Aku sudah tahu pertama kali ini aku merasakan sesuatu. Tapi ini apa hilang, Nak? Di mana kamu berada sekarang? Tidak usah nangis. Kita pergi ke mana? Terus mencari dia, Bibi. Tapi kita harus cari ke mana? Dia di mana putriku sekarang? Bibi. Iya. Sudah berapa tahun aku tidak punya anak. Aku diberi karunia. Tiba-tiba sudah hilang. Apa yang terjadi terhadap diriku? Apa yang aku katakan? Supaya senang kami rasa dalam hati. Perjalanan kita menuju keinginan kita lebih. tahu sesuatu akan terjadi. Pasti aku akan menemukan putriku suatu saat nanti, Bibi. Iya, Kang Badrun. Kalau begitu kita istirahat dulu. Mari, Kang Badrun. Kita masuk dulu. Nah, silaq, tunggu sami pernah ada saksikan bersama-sama, yuk. Angkol. Aduh. Pasal hidup. Dia kena repuk seni. Dongaq atas. Bulan. Bintang atau langit. Engat lauq. Engat kedain sepi sowong ati. Laguq aran jaitin. Ngerayu. Selapuq ruen tetalekan sebab boyaq angkol ati. Aroh, base jaq idup, ite naq repuk. Kemelet gitaq ruen, batur lueq berembe bain, aroh. Aroh. Angkol. Keboyaq, akar rembot paling makono jelo adiq aoq. Aduh. Aduh, pase. Selapuq ape betul. Tuh, tipak ketepuk tunjang, tuh, kelebih. Aduh, sikil panjang, sikil lemes lutut. Baca jantung kuah toe, mbah lemes. Mbah, agak lemes foto napa-apa nih. Tinggal ngetok kameraku. Harus. Mbah, bawa atas sugul. Base jaq. Buet wah toaq, Inaq Ida. Aneh, aduh. Pening. Sing tipak petujah. Dandan tundang ni akan. Leman foto, leman lemes sampai dateng tunggak, kembe entan kadu jari pengantin. Aduh. Pening. Oh, bapak ni ngakal lemes foto nene. Ndeq gawe. Aduh. Oh, bayah makum. Nah, ne taoqan. Aduh. Aoq, timaq jaq rugi bayah makum laguq payu merariq. Jelo mati ngite kuatang. Enget tak petujah. Laguq akaq lelon mako. Wah, lepek foto. Akaq nani kewer toaq ite. Aduh. Enget ku. Aduh. Tukang gantung ni akaq lemes foto tukang gantung ape? Aduh. Ndaraq pun disusun ate. Dadah pening beh lalem pinaq bisa goreng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akam susah lalo Khadijah. Engkapong gak jengku, naro. Deman pengopi meno. Aduh. Inaq, amaq, mami, laki, bini, sareng sami, singkatnya jamaah. Anak doang, karena kena palang. Wah, lalu midang side. Gitaq ane, karena kocet-kocet nani taun, bekemelean taun berayaan. Kembe baun HP colet-colet. Kon. Oh, angkon. Aoq, aku nu bajang sengineq, yuk, paran aran inaq bangkol, ndeq niniq tao bedoe anak. Ie kepes, merariq di bawah umur laguq ie, nie doang ndeq teboyaq aku. Ie entan jelo nani, engkah dengan mame boyaq dengan nine, dengan nine boyaq dengan mame. Laguq lapuq den bejonjoq ruen, laguq timaq tetanjaq-tanjaq ite, maeh uning ke. Aran jaq nemu anak buah Bapak Nasib baruq bedait, mudah-mudahan selamet dateng balik. Kon. Laguq ie awak terpelek, nine sinaq bangkol, laguq iniq loeq batur-batur gelanggang. Ie tertarik leq senine, laguq lamun tenduk-tenduk jaq begaq ajin kupi. Angkol. Oh, angkol, yauq. Mbe lain. Angkol. Yauq, mbe leq selingkuh, seman dengan selingkuh pernah cilokaq no ah. Ah. Oh, bang, dua kayuq, akam selingkuh senine engke. Yauq. Bau tukas siq baso, laguq sebur siq aiq lopas. Kul. Yauq. Bareng ndeq taoq aku amaq angkol, ie nu butung butaq, dateng keras kerok, bareng selapuq-lapuq lambe. Oh, mele kayaqan jage kanak eno ah. Ah, coba kayaq-kayaqan mai. Poro-poro juluq. Ha. Kembe kau Masari dagang oe. Arang kolam. Rokok eno nak cening. Let ngomong. Kembe kau Masari dagang oe. Ngoe doang Masari dalem ibu. Akur. Ngoe doang Masari dalem ibu. Harap. Ha. Bapuq Ening eloq asiq ke Bapuq Ening. Ape lagi ni bunga bae satu yang emang. Mbe taq? Ni penyampahan kakak. Weh, anu tao manusie gedoq. Ni penyampah mesti kejauhan. Araq susu. Doyan saq dengah diriq ime. Ni penyampah ame mangkul. Akaq wah baan susu siq sinjoan tadi. Ndeq, ni kepinaqan, ni kepinaqan susu. Siq kepinaqan serabi langkep, serabi. Serabi anu meq. Tokol julu nyampah, tengaq tao. Ao, wah, ngulaq serabi no inangko. Wah, deh, kanggo wajih. Wah, beliang ke cucu cacat. Aran, ke Bapak Kuning. Kau girang saq dengah diriq ine. Ao. Aran jaq kau ngondeq ke saq oleq bau daun suli. Agak. Mene entah hasil pertanian, agak mangkul anu bangkrut si mangkul. Onyaq-onyaq entan adiq songkok. Oh, onyaq, onyaq, onyaq. Kanak-kanak nono. Ane nyampah julu mangkul. Ao, ruan doe kalaq kemahil si kebaya. Ngomong-ngomong, mangkul. Apa? Pelae kesaran beruntung bedait ke jawak side. Ni babae, sarane seneng. Terima kerja seneng si daripada segi harte, mangkul melet bedoe anak. Ao, mbe mentah metau seneng adiq kamu bungkak doang si mebeng ke. Engkah kene mentia mangkul. Enget malam pertame, kalah-kalah dengan balik belah jagung bakar. Among saq Iya, isi kendit tebing melawak. Inaq masuk jari li gelanggang. Dia malam peribahasa sama bangku. Ao, awak enggak kekurus laguq masa depan sekin beli. Laguq bintang kendi nini awak kesini kurus sama angkul. Kembe. Lempeng langan milih memboyaq, tao kebeng bekelor. Dulu masih langan kebeng boyaq, tao kebeng bekelor. Langan bawa kelele kendah daun. Kemelet ke bedoe anak, kakak. Araq dengah ke julu. Araq kesuka ke bedoe anak. Kelalu besangi juk makam labuan. Weh, para memaiq lalo dengan nganak. Aku bah, ih, takut ke. Enget ke lamun saq metiuni, Mama Angkul. Enget ke bae malam pertame. Ape? Ape? Ndeq kebani peso mene kelemaq. Weh. Emparan dengan. Laguq ye nak kedue ye. Malam kedue ke malam kedue, malam ketelu jaq. Mangkul, tean sekediq kakak. Inaq ning, parane maiq lauq idap dengan nganak kalah-kalah bakal sisilet. Mangkul. Ape, Adi? Nani maraq uning ke saq aran ngoneq beruntung bedait ke jawak side. Ao. Tican gamaq bedoe anak. Ao, lamun rede epe laguq ndaq lupaq bedoe nangkul ao. Laguq timam saq bedoe doang laguq ndeq gaweq syarat, ndeq muah gaweq jaq nini jari. Mbe ndeq lalo bedoe, mbe ndeq lalo gaweq syarat. Aduh, penang anu sakit otak. Mako ndeq naraq jari, ndeq naraq hasil, ndeq naraq ajin. Mbe ndeq ndeq bejowo, mbe ndeq ndeq sakit otak. Ao, timah saq ndaraq ajin mako laguq tetep entansuh siq keri, ie bani begawe. Side jaq lemaq mangkul, lamun masih aran sehat, lalo jojoq sawit jaq. Ndaq naku, dengan kaji bejojoq bila malem. Lemaq kirim juk Malaysia. Nyalah, naran sawit jaq kejojoq. Kamu beampuq ente jojoq, apalagi kejojoq sawit. Lemaq jaq lamun memeni doang, tabe kancaq ke jaku mangkul. Salah telu, mek madu ke selingkuh ke magaer. Bani, bani memang gae nu kebeli awak, laun ndeq sesak napas, ente. Molah kabel awak ke magaer anu mokoh, side anu panggingan sekediq, molah aku ele atas, ndeq sakit. Jaga. Jaman nani, ie peleq nani, kalah tau mame sengaq nine tau leman atas. Ndaq meno jadah dengan. Ie, lamun memele doang, side boyaq, nine leq gelanggang jaq. Aku ketalaq telu kan jawab side, keselingkuh kan jaq gaer, araq jaq gaer anu mokohan. Ndeq mesaq nine jadah. No, nine penoq, nine gelanggang. Timan, maraq unin side. Aku timan toaq-toaq pokon beleq betel. Daka-daka nama dicak aja keselingkuh. Weh, entah nama Dijah. Wah, ndaraq balung, jengkung wah lemas, magaer sebeleq. Timan ndaraq balung daripade kawin kance ABG, ABG jaman now no, jaman maraq unin nama bangkul, maraq unin side mangkul. Araq ke kawin kance dengan toaq, dengan toaq anu awetan. Siapa dulu? Tua-tua keladi, tua-tua makin jadi. Oh, araq ke kawin kance dengan saq toaq, anu toaq anu no, dakang jadengan laguq awet, mangkul. Jadah kamu. Berembe entah kende wah gawe em, wah penongke em, wah penyerojek, wah kiti benda, apa benda? Hai! Kiram saq mele-mele ngempuk kali dengan lueq. Ape pendeq puas leq aku? Aroh. Lamun meno jaq mangkul ane, masih kan ete besiaq bedoe anak. Araq antep dia saling hibur, Mang. Weh, ndeq taon araq lejuk kamu. Apa araq anak berpetang? Ani. Laguq bang ngomong-ngomong, Mangkul, maro uning gebian, angkaq menul lutat ngimpi, coba telalu, coba jubang ketente, ngimpi ke, oh, angkaq mutu-mutu, idaq, ngimpi ke geri, bulan tipaq iwaq, ape lain? Peterang bulu moto, moto kok. Ape angkaq lain? Iya, sampai kemantan. Coba teh lalu teteleq, coba ruan. Loh, apa enggak? Beda Pak Poning, apa araq kemudian balik Pak Poning? Loh. Aku. Kanak ape-ape bemeong no. Eh, Pak Poning, sai benganak tedoq-tedoq ne, Pak Poning. Ya, aku pecat, pecat. Anu manusia, anu bebek. Ah. Ya Allah, alhamdulillah. Nenek lagi puasa. Nangis, nangis. Ya, apa usah pada berselingkuh, jadah. Ngape ya, Mangku? Aneh. Eh, Pak. Oh, mele nyusu, mele nyusu. Sai tao pentune susu leq gelanggang? Bapak ketuan, anu aneh. Sai ketuan? Magayo. Magayo, Magayo. Mangkun Ciloka. Oh, ndeq tao anak tuan Tiaro. Boleh, boleh nyusu. Nyusu. Coba bengan puntiq, bengan puntiq. Mai. Oh, teduq, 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 tedi, di, di, di. Mele unti. Kejep, kejep melem, be penenteng apapun. Eh, teka bolang gak madu, si Nenek Kaji saq bekuase. Lu, lu, ja, lu lapung, bau ni nak capung. Lamun meno, Mangkul, beng coba nyusu, beng coba kakan puntiq tie. Eh, beng tadi barang dari depan, iya nu nine. Anu nine. Nine. Bibi cili. Bibi cili. Au. Eh, lamun bibi cili jande kanggo. Sai meno. Iya, araq neno. Kanggo, di kanggo, coba. Cili naye. Oh, lamun cili naye, jangan kanggo. Iya, iya, samara. Oh, kecil, au, au. Nu, nu, nu. Ane lamun. Eh, ini burung jak lalu, nolek, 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 nolek. Au, aduh. Wah, wah. Nih, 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 tolong. Au, ambil tolong. Oh, oh, au, asal je dengan toek. Cek satu. Hadirin yang berbahagia, kira-kira 17 tahun umur dari bayi yang diangkat oleh Inaq Bangkul dan Amaq Bangkul, yang mereka beri nama Bibi Cili atau Cili Naye. Dan sekarang kelihatannya Cili Naye sudah berumur 17 tahun dan menjelma menjadi sosok wanita cantik. Dan pekerjaannya sehari-hari, Cili Naye, ialah menenun kain. siq montor nongkiq, adeq molah sepenongkiq ale mapian bale. Mentelah kembe julu ngesek bayane, lamun saq lelah lalo. Mentelah be dende. Mangkut. Ate. No, lempo tepinaq anak, au, au. Teseseka. Duras nina sangkep nano solah, idung nano mancung, meceket, piamaq betina mina aneh. Tiang baik, tiang ayau, beli, beli manakan yau. Lamun araq dengan mame rapet lalo, koeh mbe anak kau. Lamun rapet amaq gawa lalo, ndaq kewaq-kewaq nao. Sepur siq basu. Ape be dende? Aku pengen sekali mencari angin di luar sana. Oh, aku mele lalo boya angin, mele tiraq lampaq-lampaq kanak. Oh, aku mele jaq baik. Sang kegamaq iya araq ipan kaken. Laun polaq, sudah boleh. Au, au, alah. Ane lelah sanyesek kan aku lagi lalo lampaq-lampaq julau. Au, is. Oleh julau limpan bebek situ tu. Benangan non dia. Au, au, oleh limpan bebek. Jaga anak mau. Ane au, mele baik. Au. Selalu boya angin dua. Au. Wah, temu ni amaq, kalah, kalah cucuk. Ndeq lu akal. Yen tan dengan toaq, harus remesan. Sir toaq, sir, maraq curucuk. Laun dakoq, tedoq laloq dakoq nan. Ane tedoq nanak, julu dia kira lu lampaq-lampaq. Ibu, aku pengen menikah, Ibu. Ndeq, ndeq baru-baru mele merariq, bedende. Ndaq mele merariq, masih odaq laloq tolangaq. Oh. Ne ruan bukti ne baik, jangan saq inaq merariq masih kanak. Kemben? Aku udah bosan di dalam. Adeq ne bosan, demen ke teleq jari daro julu bedende. Teleq ruan bukti ne, jangan saq inaq masih kodeq bo merariq. Kalah-kalah dengan tedaci terus nganak. Ane bae dende, sementare baya-baya. Lamun mani gamaq kakaq antan perang. Terus, ayo. Hei, terus anak, terus. Hadirin yang berbahagia, nah, sekarang kita akan melihat bagaimana situasi di Kerajaan Keling, di mana Sang Prabu Anom akan mengadakan pertemuan agung di Balai Paseban yang akan diikuti oleh seluruh punggawa istana sekaligus putra mahkota Kerajaan Keling, yaitu Raden Mas Panji Anom. Namun sebelum kehadiran Raden Mas Panji Anom dan Sang Prabu, nampaknya yang akan duluan hadir di Balai Paseban, yaitu para mahapatih atau pejabat yang paling tinggi di Kerajaan Keling, yaitu yang selalu kita dengar dengan Mangku Bumi dan juga Mangku Negara, yang sebenarnya nama mereka adalah Macan Doang dan Macan Putih. Kerajaan Keling. sudah hadirnya Macan Belang, nampaknya kembali salah satu Mahapatih yang paling tinggi jabatannya, yang bergelar Mangkubumi, yang sebenarnya nama aslinya adalah Macan Putih. Inilah yang disebut dengan Mahapatih Mangkubumi atau Macan Putih. Kembali terlihat yang akan hadir di Bale Paseban, yaitu putra mahkota Kerajaan Goeng. Tidak lain dan tidak bukan, ialah Raden Mas Banci Anom, putra daripada Prabu Anom. Paras yang dimiliki oleh Raden Mas Banci gagah, perkasa, dan wijaya. Rupanya Raden Mas Panji Anom sudah hadir di Bale Paseban. Dan terlihat juga dari jauh, rupanya sang permaisuri atau ibu daripada Raden Mas Panji juga akan ikut serta dalam pertemuan agung di Bale Paseban Istana. Inilah sang permaisuri raja yang sudah hadir di balai paseban. Istriku. Dan kamu putraku Panji, hamba Ramada Prabu. Sini sayang, sini. Begitu dong, agak merapat sedikit. Karena enak tuh, ya kan? Iya, Kanda Prabu. Walaupun anak kita sudah besar, yaitu Panji, tapi kemesraan kita itu jangan pernah pudar, Dinda. Ya kan? Iya, Kanda. Nah. Baiklah. Mahapatih hamba yang mulia, Macan Putih, dan kamu juga Macan Belang. Aku sangat bangga sekali melihat para perwiraku yang gagah perkasa seperti kalian. Tidak percuma aku memberi gelar kalian, yaitu Mangku Bumi dan kamu Mangku Negara. Yang di mana arti daripada Mangku Bumi itu adalah setara dengan raja atau disebut wakil raja. Nah, jadi oleh sebab itu, di mana kepercayaan yang aku berikan kepadamu, Macan Putih, harus kamu pegang teguh dan jujur dalam melaksanakan amanah. Karena walau bagaimanapun juga, keadilan itu akan tercurah ketika kamu jujur dalam melaksanakan tugas. Karena rakyat tidak main-main memilih kita sebagai pemimpinnya. Ingat itu, Macan Putih. Bukan hanya di dunia ini kita akan mempertanggungjawabkan apa yang menjadi tugas kita, tapi kelak di hari peradilan, lebih parah lagi ketika semua tanggung jawab kita itu akan dituntut. Nah, jadi oleh sebab itu sekarang, Macan Putih, adakah usulan atau apa yang ingin kamu sampaikan terhadapku, silakan. Ampun, beribu ampun, Yang Mulia Prabu. Seperti sesuai dengan perintah Yang Mulia Prabu, tugas yang hamba beban dan depan hamba sudah menjalankan dengan sebaik-baiknya. Hamba juga pernah meninjau bagaimana keadaan di luar istana, walaupun di sebelah istana. Namun hamba lihat mereka tidak ada yang merasa kelelahan, cukup baik-baik saja, Yang Mulia Prabu. Tidak adakah usulan? Tidak ada, Yang Mulia. Baik, terima kasih, Macan Putih. Terima kasih kembali. Dengan kamu, Macan Belang. Ampun, Raden. Kamu kuberi jabatan dan beri gelar Mangku Negara. Kamu tahu apa artinya? Kamu memikul tugas yang tidak ringan, Mangku Bumi atau Mangku Negara. Mangku Negara itu adalah panglima perang utama di kerajaan, memimpin seluruh para prajurit di bawah pimpinanmu. Nah, baik-baiklah menjadi aparat kamu. Jujur dan amanah. Jangan hanya kalian mengatasnamakan rakyat, menakut-nakuti rakyat dengan pakaian yang kalian sandang, dan juga dengan jabat yang kalian ambil. Jangan sampai terjadi hal itu. Karena kita semua pengayom rakyat. Jadi sekarang bagaimana tentang prajurit-prajuritmu dan juga semua ulubalang yang ada di bawah pimpinanmu, Macan Belang? Silakan. Ampun, Raden. Apa yang Raden perintahkan kepada hamba, hamba akan siap untuk menjalankan tugas. Cuma itu aja. Putraku Panji, sini. Bagaimana, Raden Prabu? Sini lah, sini. Sini agak merapat. Sini. Kamu jangan malu-malu dan segan sama ayah, ya. Panji. Bagaimana, Prabu? Kelak, Panji akan meneruskan apa yang sekarang ayahanda pegang. Kamu akan menjadi pemimpin di kerajaan Keling ini. Dan ingat, putraku, jujur dalam memimpin rakyat. Ya? Baik, Pramana Prabu. Atau saat ini, apa kamu tidak merasakan sesuatu atau tidak ingin sesuatu dari ayah atau bagaimana? Baik. Untuk melengkapi kebahagiaan kita pada pertemuan ini, coba sekarang aku ingin sekali mendengar putraku menghibur ayah di tempat ini. Bagaimana, Dinda? Apakah kamu setuju? Hamba setuju sekali, Kanda Prabu. Nah, dengar ucapan bundamu. Dia juga kepingin. Kalau begitu, baiklah, Pramana Prabu. Silakan, Putra. Silakan, Panji. Dinda. Dinda. Kamu dengar. Iya, Kanda Prabu. Mendengar suara Panji. Bagaimana, Pramana Prabu? Bukan, putraku. Yang punya anak siapa? Siapa? Saya dan Kanda. Lihat, anak kita pandai menyanyi. Gagah lagi. Aku yakin, Dinda, semua para putri bangsawan dari kerajaan-kerajaan tetangga akan tertarik dan terpikat oleh anak kita. Benar juga, Kanda Prabu. Aku bayangkan, misalnya nanti kalau kita punya menantu, Dinda, wow, kita akan undang semua negara-negara tetangga. Tentu saja, Kanda Prabu. Atau menurut aku, Dinda, bagaimana kalau misalnya kita coba-coba diam-diam undang para putri bangsawan dan kita bawa ke sini supaya Panji nanti bisa menentukan pilihannya, kira-kira mau pada putri yang mana, ya kan? Terserah Kanda Prabu saja. Mangkunegara, aku juga menginginkan hal yang sama seperti yang dilakukan oleh putraku, olehmu sekarang. Silakan. Kalau begitu, hamba akan coba, Raden. Macan Putih, hamba yang mulia. Kamu juga harus melakukan hal yang sama. Silakan. Supaya pertemuan kita kali ini beda daripada yang lain. Silakan lakukan. Yang Mulia Prabu, mungkin pada kali ini hamba tidak sanggup untuk menjalani tugas yang satu ini. Baik. Jika memang kamu tidak sanggup, tidak apa-apa. Terima kasih, Yang Mulia Prabu. Tapi ada tugas yang lebih penting harus kamu lakukan. Kalau boleh tahu, tugas apa, Yang Mulia? Sebentar. Panji, sini. Tadi aku dengar kamu bisik-bisik. Ibumu yang bilang, katanya ada yang ingin kamu sampaikan terhadap ayah. Perihal tentang mimpi, katanya ibumu. Kenapa kamu harus sungkan-sungkan, putraku? Ayo sekarang katakan, apa mimpimu itu? Begini, Ramanda Prabu. Tadi malam, saya bermimpi, Ramanda Prabu. Rembulan jatuh ke pangkuanku, Ramanda Prabu. Rembulan jatuh ke pangkuanmu. Aneh. Baru kali ini ayah mendengar ada mimpi seperti itu, tapi itu mungkin pertanda sesuatu yang baik. Macan Putih, apakah kamu bisa menerka arti mimpi? Apa dia, Mulia? Mungkin hamba tidak tahu tentang apa makna dari mimpi Raden Mas Panji Anom. Mungkin Kakak Patih dia tahu. Kamu? Kamu juga tidak bisa menerka mimpi? Iya, Raden. Kalau begitu, yang paling bisa, aku yakin ini, yaitu Togok dan Semar. Coba sekarang kamu panggil mereka sini dan katakan, "Ini adalah perintahku dan sabdaku yang tidak boleh ditolak." Bawa ke sini, biar nanti mereka yang akan mengartikan mimpi daripada Panji. Baiklah, Yang Mulia Prabu. Kalau memang itu yang hamba akan lakukan dengan segera. Silakan berangkat. Lebih cepat itu lebih baik. Baik, Yang Mulia. Silakan. Mari, Panji, kita istirahat dulu. Sekarang dengarkan aku baik-baik, Paman. Berhubung aku bawa tugas dari Sang Prabu untuk kamu berdua di sini, Paman. Jadi dengan rendah hati, Paman, aku minta kamu supaya segera keluar. Temui aku di mana. Sai, sai jaq bekuih-kuih tu ruah di taoq araq simpil tengah malem nia? Aku sendiri, Paman. Aku membawa tugas dari Sang Prabu, Paman. Aku sendiri siapa? Begini saja, Paman. Sebaiknya kamu segera keluar. Aku tunggu kamu di sini. Sabar dulu. Ada cewek di dalam? Baik, Paman. Satu ketika aku panggil kamu. Silakan, Bapak. Aku lihat kamu, dia ada di sini. Hai, ada kamu, kita keluar. Aku sudah lama menunggu di luar. Tidak apa-apa. Sabarlah dulu, aduh tuanku, karena saya masih repot. Selamat. Iya. Iya. Terus, ayo terus. Bapak? Aku pinta kamu dengan segera, Paman. Berhubung aku sudah lama sekali menanti kedatangan kamu di sini, Paman. Ngiring, Raden, ngiring. Raden, aku leman tuh. Aku di mana pecah kene? Nampak nih. Anak-anak dia. Dengan segera, Paman. Nggih. Wah, nampak belompak nah. Paman. Aku pinta kamu dengan segera, Paman. Silakan, Paman. Bagus, Paman. Tuhan memang berikan kamu sudah ada di perjalanan, Paman. Sebaiknya kamu percepatkan langkah, Paman. Dadah. Selamat malam, selamat bedait. Dait taoq niki lama tak jumpa. Hai, halo sayangku. Sendeq teman tiang lanjutang permainan tiang, tiang nunas maaf beribu-ribu maaf nggih. Sang bocoh laloq jage, sang kurang laloq jage. Longgo sami maklum, tiang kurang sehat niki. Dan tidak lupa tiang perkenalkan tiang punya nama. Aran saq lain jangke lat. Ina berubah. Icos paling gagah ganteng di kebun binatang. Hai, cuy. Laguq mangkin don tetangaran Icos nggih. Kemalem nyaq maru miuq ruen, taran di kederek tangga ruen ke. Laguq leq maru jaq gagah orangnya. Huh. Banyak di gelanggang ini yang naksir sama Icos, tapi Icos tidak mau, no time for love you. Huh. Oke, bahasa Batai. Nah, mubareh bejora julu ya tamboya samete nggih. Raden, mana taoqnya? Saya sudah datang ini taoq. Mari kita benar-benar di sini. Den, halo sayang. Ada ngemus ni nak. Ini kembali ada ngatur baik kepala si amaq. Den, sila. Mbe jaq laiq nah ojok merengkang-rengkang ngate baru poteng ndeq maiq. Kadi. Penggawe ndeq bani doang, ya bilin tekenen no, bani ya leman one, leman fisik, leman wayun ta anu. Aneh penyala dilah. Ini nih kaji, makan geger lalu. Ning ketawa mau mendadak doang. Tejanji-janji nane tejauq sameno-samene. Pada junjung si tereng odak doang. Mana janjimu? Ben. Hah. Samene jaq pusing. Saya punya otak. Maku taek ndene ini taek tadi. Tiada guna aku menantimu dirimu. Lebih baik aku cari yang lain saja. Kau tukar cintamu dengan rupiah, sayangku. Karena aku tidak punya Pixen. Cintaku tergade sama Pixen. Sing ketawa dengan Moreden. Loh, kucerah. Preman ketule anu itu leq gelanggang. Sampai hatimu begitu tega. Di depan mataku kau jual cinta. Begitu hina, begitu rendahnya dirimu rela ditukar rupiah. Yang gila arwah. Betapa lemah imanmu, tak mampu menahan aku. Tak sedih, tak sedih lagi ku melihatmu sampai hatimu. Sakit hatiku. kau berikan. Demi langit dan bumi aku bersumpah. Tak mungkin lagi ku maafkan. Sekali tenoda, tetap tenoda. Sikap kita akan lagi berubah. Endah mbe taoq. Sampai hatimu begitu tega. Di depan mataku kau jual cinta. Begitu hinanya, begitu rendahnya dirimu rela ditukar rupiah. Betapa lemah imanmu, tak mampu menahan nafsu. Tak sudi, tak sudi lagi ku melihatmu sampai hatimu. Dadah kole, panjang hatimu. Mu iya biarkan. Bukannya itu mereka. Barang gandeng jalan tadi, Pak Masjid kan luar kawan. Ini cari lantas nih. Halo, Bapak. Araq sim itu. Pak. Lah. Ndaraq bau kewaq. Kalah-kalah batu Narmada ni. Halo, geng. Jumpa lagi. Sini, geng. Eh, mamat-mamat. Mandi lain ni. Iya. Gagahan ite sekedi. Apa ni ya? Baru pengores Cimodok. Rasa dong begonsreng. Memang hari jelo Ahad, lalu ngorot jok ke pekenan aja. Kalah-kalah. Batur, ente apa bepisah di putra. Jangan ngosot. Oh, oro-oro. Aneh, pekewan apa aneh? Makun de tai kaji nene, dua dijah doang tie nu lemes. Untung mbe genoh melong nie bekecok kentang. Nih, nilai nih. Aneh bae ruen tukang gendang tie, ndeq nasi termos dengan berebelah bare. Aneh bekewaan, sampi kadu dengan noneng, daraq dengan goro bembeq. Ante bembeq jaq kendengan bawa elong neno. Jari awak dengan nyenger. Bawa elong, ah. Ah, ape, no? Araq leto ngerapaq kete nagedoq. Ane ne muji taoq. Barang ite lalo jok tole pengkelaq baru. Makane bekewan ane. Lah sekediq meno-meno, ye sing salah angen, Bang. Janji ente jam 7 uli demen. Kanggo ngaret Indonesia. Jam 9 ndeq kembe-kembe cerenane. Berek mananjok gedok idung gitu. Nyerang-nyerang janu sugul colek ni idung gitu. Mari. Kita sama-sama berjoget ya. Janji saya telat sedikit gitu-gitu kok. Mereka. Ya girang mele lah singan pada mamul tu. Ya puk saya takut lalu lah undang sako seler. Mau cewek malik, baru nek lain, nani lain. Jos, jos. Ah, itu. Lima mau, jos, jos. Mau cewek. Mana dong punya diri memang. Oh, naik telu, nani dua lima jari dia. Ini cos. Ada baru main cos doang. Terus, Bapak, terus. Semuanya itu. Ane makan becelak. Ane ngecokane. Oh iya, baru dateng nih. Weh, udah. Ane makan momo. Iya, iya. Apa asa sugulan nih? Ane, itu selak nih. Mana-mana japan dah karena belolot. Dari sekali dia nane pola kaki. Ini akan nih, dia nengah, itu kan dulu beli toa, tua. Halo sayang, mari kita bekewaan. Supaya kita bersama. Eleng ada. Wah, jatuh ingat ke baik. Mardiana orang beraye gede lain di gelanggang. Nih, iya, nih, nih. Nih, iya, nih, nih, nih. Ah, halo Mardiana sayangku. Mardiana, Mardiana, bibir tersenyum merah delima. Mardiana, Mardiana, ku jatuh cinta tergila-gila. Satu minggu hayalkan dia, pipiku penuh dengan jerawatan. Tidur miring rasanya di samping. Asal guling kusangka dia. Makan bunganya, tidur pun tak nyenyak. Selalu terbayang padanya. Mardiana, Mardiana, ku jatuh cinta tergila-gila. Mardiana. Mardiana, Mardiana, bibir tersenyum merah delima. Nane pemanding ngewan dan nane pola kecil. Satu minggu hayalkan dia. Pipiku penuh dengan jerawatan. Tidur miring rasanya di samping. kojo-kojo tu bisa kan dia. Paman. Paman. Daraq paman maruan aku, aku orang gagah. Apa yang kamu lakukan sama aku, Paman? Paman. Sini, Paman. Panjak. Loh, aku perintahkan kamu di sini. Mung kemele, tukang joget, mung kemele am kembe. Yang kene keloeng, pasukan unyil. Oh, jadi begitu caranya kamu datang di sini, Paman? Ya, ambil jantang kemele, suka-suka hati awak pada lain. Loh. Kawe saq belolon tangka mikir, menentang kerugi saja maku. Sudah, Paman. Sekarang, gini. Aku perintahkan kamu di sini. Nih. Yang kembe. Ada yang aku sampaikan sama kamu. Tanda. Oh, rupanya kamu mulai kurang ajar, Paman. Iyalah, si ngambil kan dia kurang ajaran, tenu entah SD doang, entah sekolah. Leh, itu salahnya kamu, Paman. Ya, kenapa iraq saya kederek? Makanya sini. Anja. Liwat tadi. Sini. Orang kende jari bapak saberi jaga mau pelecon, Bang. Sini. Mele mene. Loh, jangan kamu main-main dengan senjata itu, Bapak. Me bapak saberi ini. Maju saya tembak. Aku perintahkan jangan main-main sama senjata seperti itu, Bapak. Tidak percaya, buktikan. Maka bancel. Nah, itu sudah akibatnya, Bapak. Kalau orang tidak mau dengar perkataan seseorang itu, Paman. Mele melekok ni tu pengen nyapah le maru. Sini, tembak! Oh. Aku perintahkan. Tolong, Mardiana. Sini, Bapak, sini. Makanya di sini kamu. Banyak yang mau ya bareng Mardiana aku. Wah, jangan kurang ajar. Aku perintahkan dengan baik-baik, malah kamu sini. Gemas sih, bilang malem nak kelotok kotak sinare. Nong sampai JPS apa panjang. Kalau kamu tidak mau sakit, Bapak, coba sini. Adeq nare tie, ndaraq sim tao tupungang penyampah leq maru, mele melengkok. Baik. Sekarang aku turut apa perkataan Bobo. Sekarang lepas di situ. Oh, mana, Paman? Di situ. Coba tunjukkan dari dekat, Paman. Lasingan kenapa masih dibentek-bentek itu? Makanya kamu tunjukkan aku. Nah, saya tidak panjak, mana? Baik. No, kalau sudah dilepas, ya, saya maju sekecil. Baik. Nah, sekarang kamu mau dengar aku atau bagaimana, Paman? Kita di sini, leq taoq takaq ne pade-pade bedoe rahayat. Apa? Pade dah bedoe pendukung. Baik. Ite wih nyalon baru ndeq gemes lulus. Kalau aku boleh tahu, coba kamu tunjukkan di mana pendukung kamu di sini, Paman. Aneh, ndeq sadu. Gelanggang peaq, gelanggang bowoh. Eh, mandi ulung, mandi belondan. Coba kamu tanyakan. Tunjukkan, Paman. Nyadu. Bukannya aku tidak percaya, Paman, tapi aku kepingin tahu. Iya, aneh nih. Silakan kamu tunjukkan, Paman. Tahu, anu. Mai ketua, dengah. Silakan, Paman. Berembe semeton jari, mbe sarian maturut raje atau icos? Yang turut icos nggih. Nonggih. Baik. Baik. Kalau memang kamu dipilih, Paman, aku senang, Paman. Nah, tapi sekarang, Paman, dengarkan aku dulu. Berembe? Kamu tahu bahwa tujuan aku perintahkan kamu supaya ada di sini, Paman? Sebelum saya tahu, apa ya? Ketawa. Baik. Sebelum aku beritahu maksud aku, Paman. Iya. Apa yang kayak ketawa? Tapi aku akan bertanya dulu. Nah, terus? Aku lihat dari tadi kamu sendirian saja di sini, Paman. Apa kamu tidak punya saudara atau adik atau kakak, Paman? Oh, bedoen kaji adiq laguq lain amaq bareng inaq. Terus? Adiq niki ndeq araq kene leq menceh to amaq, araq kene to gelanggang, araq kene to gelanggang bowoh, araq to gelanggang mandi. Loh, lime amaq. Yang nyesek amaq. Kok banyak sekali dia punya ayah, Paman? Masing basong inaqne selapuq dan ping dengan nyangkret, dan tau lime amaq. Rupanya begitu sebabnya adik kamu itu punya ayah banyak, Paman. Mun ndeq lekaq sekali sejelo, nu pokok den, nu belelet siakal. Baik, Paman. Walaupun demikian, Paman, kalau memang benar kamu punya saudara, Paman, jadi aku persilakan kamu untuk segera menjemput kamu punya adik, Paman. Oh, datang apa? Iya, Paman. Berhubung sangat penting sekali. Nggih. Silaq nike pecingah tao. Baik. Begitu, aku silakan kamu untuk segera berangkat, Paman. Nggih. Silakan, Paman. Mangkin tiang empuh. Oh. Mun araq motor buat gabah, ndeq bau naekang to gelanggang bowoh, ni besi ganjel HP. Yang gemes ya, surut. Nomornya aneh. Nomor Mardiana. Halo Mardiana sayangku. Aku cinta padaku. Siapa namaku? Di mana rumahku? Mardiana sayangku. Udah nak gerak di Pasong Adi seni. 081. Halo, Mbong. The number you dial is not TV. Please again later. Oh, anak bawi gelanggang tao teni mangka base Batai negodet. Gue nak tao kan dia batur gelanggang sama lima nih. 087995. Halo, Bro. Tekan bintang untuk meninggalkan pesan atau matikan HP Anda. Bawi ini, Jeng. Ketaoq meq bintang leq langit taoq mangkan suruq tegarok bintang. Base jari melamaq. 08233914. Halo, Bung. Nomor yang Anda tuju sedang sibuk. Baba, sebetulnya nih, kakak nih, kodek. Anu, ane jedap karan uah. Semeton lalu ngempoh. Angker rajin sepadak kena sedang sibuk, sedang sibuk. Berembe repot. Kakak ngempoh nih kena. Bahasa lainnya, enter ini, 083105555, klik. Halo, Bung. Maaf, sisa pulsa Anda di bawah umur. Oh, gawi, mana? Manusia doang ketaoq bawaq umur. Pulsa-pulsa bawaq umur taoq. Lain ninaq mbe kanaken. Anu juluq, iya dengan mas endah separo juluq, isiq no atas juluq. Ilaq. Separo, sesehat-sehatan isiq no atas. Ane sesehat-sehat ngames setunit mauq ne mari nyampah. Enak baso ngono. Kemain, abih ento najin mako si anak bawine. Batah mbe tunggak mako isi anak meong garongan ne. Mbe wah melai anak meong garong makan anin kecengo. Hah? Angkam nejo-nejo tumbe. Coba len sai. Tanda kakak. Dulu, lempeng. Yuh, lempeng kiri mere Rano Karno jatah ini. Oh, lah sing bintang paleng renon kerenon. La ilaha illallah bulu. Ini. Baru nikah puji lempeng kanan. Wah, cilaka. Rok celana. Kok ada julu? Ada lagi ada julu. Boleh ngurui. Urung kenekok Rhoma Irama. Ganteng. Awi. Rhoma Irama ini lagu kerocok kotak isi godeken ni. Coba oleh julu. Wah, ilah meni kakak ganteng. Barun Hanoman ruh. Acuan kembung Mardiana no tau. Kak. Apa? Sampai gigi dongan. Lilin lintong sangkok balin beras, giging kuah entong pemantok masih keras. Ini, ini. Bos ikan. Bau ni cipetan dan ngeraos. Benda mangeraos cipet dewe melaku antuk. Masalah dia. Wah, sekolah. Wah. TK. Wah. Ngam tajah belagu. Wah. Lagu apa? Bintang kecil saja penyanyi. Ndaraq bintang beleq lah semua. Ali gunggung wah. Wah, favorit keno. Apal? Apal ke? Wow. Coba nani ya. Lagu demen kena heli. Side nontok kena gugunggung. Wow. Kemari. Wow. Gunggung ni. Wow. Tes. Heli. Ndeqman bae. Lah. Heli. Gong, gong, gong. Kemari. Gong, gong, gong. Ni kan umat di jalan sini no muka ingat. Heli. Gong, gong, gong. Kemari. Gong, gong, gong. Gelap lalu. Langsung kan wah kena gong, gong, gong. Gelap lalu. Masih baru tie godek. Main ni, Bang. Ane, aku HP kawin. Keruan sing terus bekubur terus. Heli. Gong, gong, gong. Kemari. Gong, gong, gong. Pas, baso. Apa? Pas jawaban. Lah, sing ya. Baca tangkong, pas. Hah? Ku punya anjing kecil, ku beri nama Heli. Heli, agak mari, ayo lari-lari. Heli, agak mari, ayo lari-lari. Ku punya anak koyok. Kenapa basong kena gua ngomong? Berarti basong ke aku. Ada ngasih. Jauq basong. Gedang basong. Wah. Saling genti gedang. Eh, anak basong, ku tahu ni itu. Aneh saling genti, aneh. Hah? Ku punya anjing kecil, ku beri nama Heli. Apa? Apa? Hah? Abu. Hah? Abu. Mbe? Oh, ulang boleh. Oh, ah. Wah, jauq anak basong. Ah, ini tahu. Ku punya anjing kecil, ku beri nama Heli. Ali. Ini ya, Heli. Tahun dua nih. Bentang kayu. Es minum, es belagu. Yang udah nyala. Anak kacau. Alah, bunyi nama Khadijah, patong sekali aku. Nyerekat. Ada yang ngangkon pilo. Pung. Mah. Tinggi lalu bawa ciu. Ada baru. Terlalu rendah. Ada baru. Oke. Lain juga. Milih moredeng doang. Beta menu. Maka perhatian lo, dengan. Ait. Ya langsung no. Ait. Awi. Side jari dukun, aku jari alat. Oke. Hei, sama. Aku lupa. Ada Mbah Dukun. Sedang ngobatin pasiennya. Kanan katanya, sakitnya karena diguna-guna. Yeay. Ya. Ya. Sambil bertobat kafir mulut Mbah Dukun baca mantra. Dengan segelas air lalu pasiennya ditembak. Ada korban yang masuk ke. Ketelisan ada kata pion. Ane ya, ane ya, rame lagi ya. Ane, ae. Ngane tu kepikon. Tanjak. Ya males. Tahu aja kedokan. Naik. Saya suruh pihak aku di belian baru. Lain nak panjang. Patah biraq Jamila tigan. Bau beleq alenglah batu. Badaq nina, entan ku girang. Kanggo nende jari menantu. Goyang ke kiri, nya, goyang ke kanan. Nya, kiri kanan. Nya, nya, nya. Coba ampun, Bung, ampun, ampun, ampun. Ampun. Eta, tuh. Mungkin pait nyelam nyelili. Maraq kisat sambar ceraken. Mung bedait leq dalem mimpi. Maraq inaq jari penganten. Goyang ke kiri, nya, goyang ke kanan, nya, kiri kanan, nya, nya. Mai ngembung. Hah? Mai. Hah. Papan jondon lo. Hah. Coba nih, coba. Goyang ke kiri. Nyo, tuni sini, no. Hah? Gua awan. Sini kena nyo. Au. Goyang ke kiri. Nyo. Goyang ke kanan. Nyo. Kiri kanan. tao muni bapaq nyot-nyot neno malik ke suruh penyot-nyot. Gini kan, nyot-nyot ah. Nih. Nih. Ape? Wah rengah entah apa yang merasukimu, ninu. Wah. Jago lempirah. Oh, ada jari gagak. Ya. Awas. Oke, ndeq tao. Tunas nare. Mbe tambah. Mbe mana anak lecek, lasing baru anak eno. Ya, iya, wah, nani keserang, kan. Wah, sok ndeq tao nani, balik doang. Entah apa yang merasuki. Tao, burung. Ah, ah. Wah, lain anu. Nih. Ape? Geleng-geleng tu, wah. Au. Lagu saq leng, geleng, geleng, geleng. Termuter, muter, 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 muter. Gu, anggu, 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 gu. Nah, coba tes. Gu, anggu, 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 anggu. Termuter, muter, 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 muter. Leng, geleng, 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 geleng. Leng, geleng, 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 geleng. Leng, geleng, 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 geleng. Leng, geleng, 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 geleng. Paling mematung kanak kan, Mbah. Seger, seger elo berita. Magok, Mbah. Hah? Magok. Mabuk, eh? Ah. Mabuk, eh? Nggih. Hah? Nih. Sai ngempoh? Raden. Mbe Raden anu? Mbe gantengan Raden kance aku? Putut nain jage, putut nain ni ya tao. Apa kamu jam bete apa lo ganteng, Mam? Dia bisa jadi Raden, saya pun bisa. You know? Baik-baik. Kau lo piam di Raden. Kalau tidak ada yang mau pinaq saya jadi Raden, saya pinaq ri. Kasihnya. Paham? Sana. Dia kan iya dah Raden. Baru peloden kentol dong baru. Aneh piaq ama Abir wah. Ndeq jaq mau jadi Raden. Tidak Ama Kus, ah. Ah, oh, am. Ama Kus. Raden. Ah, ndot jun. Langsung gila ngajak-ngajak bejulu pun terus ya. Kelelah kepara. Gaji itu gaji. Ngene. Ama Kus. Salah ya santai. Awi, base tangi no. Amaq Rustan. Anak bakso ketemu godek. Atau melat jadi raden, pacu-pacu angkat entar. Hah? Raden Berong menentang. Paman. Ois. Ois. Ai. Saya mau tanya kamu, Paman. Sudah kawin? Paling tak sunat dia. Sudah kawin? Ya, kuah jage ndeqman ketaoq, mangkam saya ketua nah. Masalahnya begini, Paman. Kalau kamu sudah kawin, Paman, Raden, saya singgah seninemu semalam. Nah, ini wah, Raden Basong ini. Ada apa, Paman? Ya, Lepas kena kamu kan. Habis siapa lagi? Kita teman berdua. Raden Nuri. Bagus, Paman. Awi. Paman. Besok kamu ambil. Dawek, Raden. Ada apa lagi? Ya doang paling dulu nontok. Paman. Raden. Apa, Paman? Aco. Iya, orang milik. Yang kembe. Rapetan, kentodo ya keboya. Tidak, Paman. Paman, saya sudah capek, saya mau tidur. You know tidur? You know sleeping? Ya? Ane nyedi beto. I want to sleeping to Pantai Kapuk. Saya. Jaga. Pinggir. Ada apa, Bapak? Yang besleeping, mun. Ada yang jaga-jaga jeping. Apa yang kamu lakukan tadi itu, Paman? Apa? Apa yang kamu lakukan tadi itu, Paman? Leman ane leman badan, bodeq. Sini. Apa yang kamu perbuat dari aku dari tadi, Paman? Latihan drama, perlombaan, lain mak tu Mataram. Siapa, Paman? Dia kanca dua. Mun ie jari bawahan, tiang jari raden. Coba kanca telu, silaq tiang nyoba jari raden. Silaq side jari bawahan endah. Kok begitu caranya, Paman? Latih. Iya, kan, keperintah si anu, si Datu. Kebudayaan, oh, nih. Benar itu, Paman? Oh, jadi kita bertiga, dong? Tiang jari raden. Oh. Baik, silakan, Paman. Kamu di sana, Paman. Empuk. Ngadep. Ngadep, aja anda ngadep. Baru mula keberatan disuruh menghadap sanak pasung. Oh, babi. Menghadap. Cepat, menghadap. Pas marun basung saq tangga nine nurun bekal. Cepat. Hai. Ngadep. Melenan merameang jage. Eh, sekarang kamu lakukan gimana caranya orang jadi raja itu, Paman? Oke, latihan. Paman. Silakan, Paman. Menghadap, Paman, cepat. Kok ada raja yang seperti itu, Paman? Baru basong mele bekalung, kok, deh. Sama zaman. Oh, Paman, cepat, Paman. Ini kaji akan nenek nenek. Sini, Paman Togok. Sini kamu. Lalu dia menghadap dulu. Apa kamu tidak pernah mengajari adikmu, yaitu Paman Padesowa, untuk Adik, latihan nih. Makanya caranya yang baik sedikit, Paman. Wah, aneh, aneh. Paman. Sini, Paman. Nunas surga, dateng kaji. Bagus, Paman. Selama saya memerintahkan kamu, Paman. Nggih. Apa tugasmu kamu kerjakan dengan baik, Paman. Baik, laguq ndeq rokok, Raden. Masalah rokok, Paman, nanti, Paman. Tame doang jok tu bale Madijah bait setumpi. Nanti saya perintahkan sama Madijah, Paman. Ngiring. Sudah pergi sana, Paman. Bawi, Raden. Ganggu kena menteri, Raden. Oh. Salah, salah, anu, anu. Suruh adikmu menghadap, Paman. Gusti Patih. Paring giliran Gusti Patih. Oh, oh, dia aku, Paman. Baik. Awi, sini, Paman. Tuan ka. Aku. Habis siapa lagi, Paman? Bau sinte jajah. Sini, Paman. Eh, aku sudah di sini, Paman. Sini, Paman. Jangan terlalu jauh. Saya tidak suka orang jauh-jauh, Paman. Oh, jadi aku mendekat sedikit, Paman. Jelas, Paman. Saya kan atasan kamu, Paman. Sini, sini, sini. Baik. Silakan, Paman. Mbe bae tame tao jari datu. Sini, Bang. Jangan ketawa-tawa. Iya, aku sudah di sini, Bapak. Sini, ya, makanya. Loh. Dia ketawa dengan lu kederek dia. Aku sudah ada di sini, Pak. Iya. Apapun titah raja harus dilaksanakan. Oh, begitu, Bapak. Orang seperti saya. Wah. Lasingan. Abe, ape jaq perintah misal suruh olah betis mati. Mana niki ndak misal olah betis saya. Saya tidak setuju. Saya tidak kepada tentang olah betis. Saya tidak suka reda. Hei, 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 kamu sudah, sudah, sudah. Sudah, sudah. Sudah. Sudah selesai, Paman? Di mana lagu? Nah, sini, kamu. Sekarang kalian berdua sudah ada di sini, Paman. Hei, TNI nu. Masuk, bare belah balon nu bare godek. Keculit, keculit. Godek. Apa yang kamu lakukan, Paman? Keculit baru mulai. Loh, mana ada seperti yang tadi, Bapak, di sini? Malam ini keculit ada, kecuali siang, bodoh. Baik. Sekarang dengarkan aku baik-baik, Paman. Oke. Guna aku panggil. Hei! Kenapa matanya melotot? Paling udah locok mate, Mbak. Lo kembang. Kamu juga, Bapak. Kembang ya locok mate, ya kok. Makan ngengat, selasih. Apa? Ndek. Rupanya kamu mau kurang ajar, Wawan. Bahaya doang, ambil pasung dia. Hei! Kaji. Aku perintahkan kamu. Nggih, ngiring, ngiring, dawek. Empak-empak. Kamu mau dengar atau bagaimana, Bapak? Loh. Baso. Hei! Lo lagi ngajak kembung, lo tahu dia kena baso. Kenapa dengan kamu? Darah di dalam kembung. Benar kamu ngomong? Maka ngeng baru. Ucap, ucap. Hei! Ucap, ngomong, kembung yang tahu dia kena baso lagi. Loh, lagi-lagi kamu bilang baso? Kena baso lagi. Hei! Nah, nu ari si kena. Baso, dendeq kene Raden. Nah, itu Paman benarnya. Nah, ari tiang mudang kene baso, Raden. Hei, Raden itu jangan, Paman. Salah. Dendeq kene baso, Raden. Orang ini sih kepo kok. Dengar, Paman? Tapi jangan ada Radennya itu, Paman. Baru benar. Nggih. Nah, sekarang dengar baik-baik. Lah, nek kerengah lah singa. Oh, si Noah nanti. Ih, niki ndeq Noah lah singa. Si Noah. Loh, kok bertengkar lagi, Bapak? Weh! Wani ngoneq-ngoneq. Iya. Tantangan. Kamu mau berantem, Paman? Ane Noah, dene kayak pelecon. Rapat ane. Oke. No, ya, tembak makan separah, perenda. Sudah, Bapak, sudah. Ane bani, weh. Tegal, Raden, tegal, tegal. Beni nampan, no, beni wi kelemaq si kakak. Weh! Ayo, ah, tali. Mau kamu berantem, Bapak? Tegal, Raden, tegal, tegal. Kan iya, loh. Iya, cari nani. Sudah, Bapak. Sekarang kalian berdua persiapkan diri kamu masing-masing, Bapak. Mai, mai. Mai lalu mandi dulu. Mana ya lalu mandi? Helm baca bener. Ade. Ada apa, Bapak? Dari tadi saya kesal-kesal sama dia. Lantas kenapa dengan kakak itu, Bapak? Banyak kenapa-napa dia. Banyak kenapa bagaimana, Bapak? Ya, banyak endannya sudah. Ya sudah. Ya sudah. Iya. Yo. Sekarang kamu bersiap-siap, Bapak. Awan ya. Pada siaran diri. Silakan, Bapak. Siaran langsung. Selamat malam para pemirsa TVRI di seluruh tanah air. Pada malam ini akan dibuka pertandingan tinju kelas berat di gelanggang. Yang akan bertanding juara bertahan yaitu Icos melawan penantang si Kembung. Icos bertanding 21 kali. Ini sampai kita menang. Bu. Nih, penantang nih, uni dengan saling nyaran, bodoh. Oh, Pando Lembe bertinju kelas dunia, bertanding 100 kali, terus ndeq uah kalah, ndeq uah menang, endah ndeq uah. Setuju ada pada doang. Bukannya kamu main tinju, Bapak. Tapi aku lihat lagi main voli. Mana permainan yang kamu yang bertinju lagu makan lewat main voli, main dong. Makanya kamu lakukan, Bapak. Silakan. Kok itu lagi, Bapak? Masih pegang 5 tahun dia main saudara. Bukannya kamu main tinju, Bapak. Tetapi kok main abang-abang? Main yang benar, Bapak. Ya. Sekarang Siapa yang lagi mau nanya, Bapak? Baik. Basuh nih gemes. Eh, kenapa lagi kamu? Leman muji, leman mandok nih ganggu ke mandok leman muji. Loh, itu kamu punya lale, Bapak. Ya, andena undang-undang mandok leman muji. Jadi, menurut kamu bagaimana? Tayangan. Tayangan. Tayangan lamban. Baik. Udah, lamun dia satu, si licik kendang betinju ada godek dia, mun dia tahu. Silakan, Bapak. Paman. Nah, Paman ndeq nyadu. Itu sudah kamu yang lalai, Paman. Sejenis apa untuk meraih kemenangan itu lalai, Paman. Yang penting saya menang. Baik. Mana hadiah? Baik, Paman. Wah, masuk ini kecopot. Jadi kamu boleh ambil hadiah yang aku berikan, Paman. Silakan, boleh kamu ambil, Paman. Nah, nah, nah. Tenang saja. Kok sedikit sekali kamu ambil hadiahnya, Paman? Bare ai depe. Mancung kata aja papuq, tuan, lain Mardiana. Panjang. Baik, silakan, Paman. Ndeq gemes. Nih, halo sayang Mardiana. Mardiana kedengen nih. Ketulai, ketulai, kembali. Lanjak kembali. Asik. Eh, nine. Kalau mule nekek bae. Manik ngendeng anak pasung tie barang calet lalu. Sudah, Paman? Nggih, sudah, masih nggih sekeq kadiang Mardian. Baik. Nah. Kalau memang demikian, Paman, kamu sudah ada di sini, Paman. Nggih. Mari kita segera untuk kembali istana untuk segera kita menghadap, Paman. Bawa kiri. Baik, mari, Paman. Mari, Paman, tugas kita lah berjalan. Antara menuju di balai pasti. Nasib hasilnya kami rasa dalam hati. Mari, Paman, tugas kita lah berjalan. Antara menuju. Jemaah, nggih, inaq amaq tentang jaring tiang sedangkangan, nggih. Sengaq nike leq dalem ndeq araq dengan begal, besetok niki setengah jam telu lebih, nggih. Wanda sapuniki, sedotan aturang leq Raja Dani atau leq pelungguh sareng sami. Tentunya harapan kami dari, apa namanya, dari grup Gagar Mayang, nggih. Matur sampurase yang sebesar-besarnya. Lamun araq sisip lempir atur nggih salah niki, ampure nggih, tunas maaf belis. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bes kahene jawab tak rase lain julu, matanu kakasne julu.